Чӗлхе аталанмалла, улшӑнмалла, анчах вӑл хитре те тӗрӗс янӑрамалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса пӗтӗмӗшле диктант ҫырассипе пуҫару йӗркеленӗ. Ака уйӑхӗнче кашниех вырӑс тата чӑваш чӗлхине мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пултарать. Вырӑс диктанчӗ ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче иртрӗ. Ырӑ пуҫарӑва Чӑваш Енрен тӑватҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вырӑс диктантне пуҫласа 11 ҫул каялла Новосибирск студенчӗсем йӗркеленӗ. Флешмоба ун чухне 250 ҫын хутшӑннӑ. Паян тӗрӗс ҫырасси модӑра. Акцин тӗп шухӑшӗ ҫакӑ пулнӑ. Студентсем интернетри пуклак тата илемсӗр чӗлхене хирӗҫлесе йӗркеленӗ ӑна. Кӑҫал пӗтӗмӗшле вырӑсла диктант ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче 15 сехетре 550 хулара иртнӗ. Пуҫарура утмӑла яхӑн ҫӗршыв хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Енре акци 2013 ҫулта пуҫласа иртрӗ. Кӑҫал унта тӑватҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ пиллӗк паллӑ илме пултарчӗҫ. Кӑҫал диктант текстне филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, Лавр роман авторӗ Евгений Водолазкин ҫырнӑ. Диктант пӗтӗмлетӗвӗсем хатӗр ӗнтӗ. Ҫыракансем хӑйсем тӗрӗс ҫырма пӗлнипе паллашма ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗмӗшле чӑваш диктанчӗ вара кӑҫал ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 13 сехетре пулӗ. Йӗрки улшӑнмасть. Хӑть миҫери тата кирек хӑш професси ҫынни те ҫырма пултарать ӑна. Акцие икӗ майпа хутшӑнма май пур. Пӗрремӗшӗ диктанта Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн чӑваш филологи факультетӗнче ҫырма пулать. Тӗрӗс ҫырма пӗлнине тӗрӗслемешкӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче те май пур. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче тата Чӑваш наци телевидени сайтӗнче итлесе ҫырма май пулӗ. Йӗркелӳ комитечӗ паллӑ чӑваш ҫыравҫин Леонид Маяксем ҫырнӑ текста суйласа илнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.